Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwenonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Nduuthĩ na mwĩkanĩsyo wa ndeto kũkũsĩĩwa mbungenĩ ya Masakũ kwa ĩvinda yĩngĩ. Inspector wa volisi Douglas Kanja kwendeka kũvika mbee wa nzama ya ũseseei. Mũnini wake Lang'at ayendeka kũtia wĩa kumana na kĩkw'ũ kya Ojwang. Mĩvĩa ya ũseseei kwendeka kũatĩĩa mĩao kũkitana na ũmamai, ũng'endilĩ na ũvungũlu wa mũuo. Na silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwĩkĩa saii mĩw'ano ĩtatũ ya ũthũkũmi kwaĩlya ũthũkũmi wayo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwendeni wa kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana nĩ kwa kũsĩĩwa nduuthĩ sya kĩtai na mwĩkanĩsyo wa ndeto na kũkwatĩanĩa masati kwa ma MCA ma ngalĩko ya ala ingĩ na ala ma ngalĩko ya ala nini, vala ngalĩko ĩmwe ya ma MCA yalikĩlĩĩla na kũsembethya Spika Ann Kiusya kavindanĩ kala aendee na kũnengane ũtũmani kana communication kuma kyamanĩ kya kĩũteti kya Maendeleo Chap Chap kũkonya maũvĩndũku ma ũtongoi wa mbunge ĩĩ ngalĩkonĩ ya ala anini, ala vala MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa wavetangwa mwanyanĩ ndongoi ya ala anini, na mwanya wake wooselelwa nĩ Francis Wambua Kavyũ wa ward ya Kĩnanie. Mũvĩtũkano wa ndeto, mwolotano, o ũndũ ũmwe na mũlutano wa kĩtai nĩsyakũsĩĩwa vaa mbungenĩ ya kaũnti ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ. Nduuthĩ syambĩlĩle ĩvinda ĩla spika wa mbunge ya kaũnti ya Masakũ Mwandu Ann Kiusya ũkũnengane maũalyũku ma ũtongoi vala nthĩnĩ wa ngalĩko ya ala anini na ala nĩ Maendeleo Chap Chap kũtangaasie kũvetwa kwa Judas Mbili Ndawa kuma mwanyanĩ wa ndongoi ya ala anini na amwĩkĩa Francis Kavyũ, MCA wa Kĩnanie mathatanĩ, na ĩndĩ avikĩĩa kũtangaasa maũalyũku nthĩnĩ wa ũkalĩko wa ala ingĩ, nduuthĩ syookĩla na kĩkalo kyu kyatambaĩka. Communicating that pursuant to Standing Order 16, the Maendeleo Chap Chap Party held a meeting and resolved the following changes in the minority leadership. A, that Honorable Judas Ndawa, MCA Matuu, ceases to be the minority party leader and is replaced with immediate effect by Honorable Francis Kavyu, MCA Kinanie Ward. B, the Honorable Francis Kavyu, MCA Kinanie Ward, ceases to be the deputy minority party leader and is replaced with immediate effect by Honorable Francis Ngunga. Changes in the majority party. Similarly, honorable members, I'm in receipt of a letter from the Secretary General of Wiper Democratic Movement, Senator Shakila Abdallah, dated Point of order. Communicating that Point of order, Madam Speaker. Point of order. Let me finish my Point of order, Madam Speaker. Point of order. The communication to this assembly is made by majority leader or majority whip. Let me finish. That is the communication. No, no. Communication on behalf of majority leader. Communication on behalf of majority leader. Communication. Hapana. Order. Kuma vau, kĩla MCA ookĩlya wasya, kĩndũ mũvĩtũkano ũsu ndũkũsĩĩwa. Aingĩ moo maileana na ũtũmani ũla Mwandu Ann Kiusya eanambĩĩsya ũnengane kũkonĩa kyama kya Wiper. Vaa spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩwalasimĩka kũsemba na kũlikĩla mũomonĩ wa ĩtina ena ũseseei. Ũndũ ũla syĩkalo syesa ũsyokewa masaanĩ ma wĩoo, ĩndĩ kĩvathũkanu na wĩkwati wa aingĩ, spika aumya ũtũmane wa kũtũĩĩsya syĩkalo isu mbaka mũthenyanĩ wa ũnĩ. Communication from the chair. I have the following communication to make. Pursuant to Standing Order 108, the House here is hereby adjourned to the next sitting. Thank you, honorable members. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nzama ya mbunge ya ũseseei wa nthĩnĩ nĩyamũkũlya Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na mũnene wa IPOA Isaac Hassan mavike mbee wa nzama ĩĩ kũsũngĩa makũlyo kũkonya kĩlĩngĩĩsi kya kĩkw'ũ kya Albert Ojwang mokonĩ ma maovisa ma volisi wikendi ĩnavĩtie. Mbee wa kĩkalo kĩĩ kũvika, amwe ma amemba nzamanĩ ĩĩ nĩmenda mũnini wa inspector mũnene wa volisi Eliud Lagat aũngamw'e wĩanĩ nĩ kana ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a maiweta DG Lagat nĩ mwĩsĩlĩlwa mũnene nthĩnĩ wa kĩkw'ũ kya Ojwang na ũsũngĩo wa ũthĩnzi wa mwĩĩ ũla weekwa kwĩ ũmũnthĩ wĩonany'a Albert Ojwang anatiiwe nĩ thayũ kumana na kwonw'a mbũlo na Mbunge yu nĩyatw'a kũkũna ũthũimi wa ĩũlũ kĩkw'ũ kya Albert Ojwang mokonĩ ma maovisa ma volisi. Nzama ya mbunge ya ũseseei wa nthĩnĩ ĩvanĩĩe kũmekĩa kĩthiminĩ anene ma ũseseei wa kana ũũ ũkĩte, na nĩyĩtĩte Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na mũnene wa IPOA Isaac Hassan moke kũelesya kĩlingisi kya kĩkw'ũ kĩĩ vamwe na vala ũkunĩkĩli ũvikĩte. It is an extremely very unfortunate incident, Honorable Speaker, that a young Kenyan dies in the hand of the police and where is actually supposed to be safe. I know Thursday is budget day, but we have half an hour before budget starts. You will bring a preliminary report and statement to the House on Thursday at 2:30 to inform the House and the country the progress so far made in the investigations. By the afternoon, as you instructed, I will be able to give at least a preliminary report on the same, Honorable Speaker. I encourage you not to wait for them to brief you. Yes. I encourage you to interrogate them. Ũũ nĩ ũneenany'a ũla waneenanĩw'a ĩngĩ kwa ũliku mbungenĩ ya Senate. Maseneta onthe kwa wasya ũmwe nĩmamũkũlya President William Ruto alikĩlĩĩle na kũthesya ũtongoi ũkavanĩ wa ũseseei, vala makũlya ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kĩĩ kya Albert ũminũkĩlw'e na mĩtũkĩ na ala meũkonanw'a na kĩkw'ũ kĩĩ maisikatĩwa kotinĩ. We want Mr. Eliud Lagat to be arrested so that he can write a statement from a police station for it to be clearer to him that he has a responsibility. What is it that needs to be fixed? That's a question that we should address ourselves to. Mr. Speaker, I'm here to say that, Mr. Speaker, this killing of this young man has capacity to throw this country into serious, serious anarchy. Ĩndĩ ona maovisa aa ma ũseseei matanamba ũvika kĩkalonĩ kĩĩ kya mbunge, amwe ma amemba ma nzama ĩĩ meenda mũnini wa IG Eliud Lagat evetange ovisinĩ kana aũngamw'e kuma wĩanĩ, no kana ũkunĩkĩli ũtwaĩw'e kwa nzĩa yĩna wĩthĩanu. Maiweta vaitonyekana ũkunĩkĩli wĩna wĩthĩanu kũtwaĩw'a e ovisinĩ na nĩ ũmwe wa esilĩlwa anene kĩlingisinĩ kĩno. It is a mockery of justice to still have the person who had actually lodged the initial complaint on behavior of Albert to still be sitting as part of a team that is investigating the death of Albert. as a mother and for all the women of this country, it is important that that officer steps aside or resigns to allow meaningful investigation to go on. Everybody who is a suspect has a right. There's nowhere in the constitution where even somebody who has murdered is supposed to be murdered. They must go through trial so that they can be found guilty in the court of law. The constitution is clear on how policing should be done. Please adhere to those values governing the security. Respect for human rights, having limits. We cannot have a situation where the police go overboard and then the independence of the police is taken to blame other officers. We must have a stop. And when we say there must be a stop and we must have a police acting in accordance with the constitution, we don't say it for the sake of it. We want to see a change of attitude in the National Police Service. And we are saying whoever did that, those who are the perpetrator, those who are in charge, or those who took part, and that is, we don't want to say who he was, but it is upon the DCI and the investigation agencies to tell us who is responsible for the death of our son, Albert Omondi Ojwang. Please, we need justice. Kama vile juzi ambavyo tuliona mbunge mwenzetu Mheshimiwa Were alipofariki, hii uchunguzi wake haikuchukua muda, tayari Wakenya wakapata ripoti. Hata kifo cha huyu kijana Ojwang pia tunataka maofisa wa mapolisi waweze kuharakisha haraka tuweze kujua kinaga ubaga ni jambo gani ambalo lilitokelezea mpaka tukaweza kupoteza huyu kijana wetu. Mosũngĩo ma ũkunĩkĩli wa ũthĩnzi ũla weekwa kwĩ ũmũnthĩ meonany'a kana atiwa nĩ thayũ kumanwa na maũmĩsye mai mwĩĩnĩ na mũno mũno kyongo. Mwĩki wa ũthĩnzi ũũ wa silikalĩ Bernard Media eweta Albert anoniw'e mbũlo nene mũno. We find that there were serious injuries to the head. There were also features of neck compression. There were also multiple soft tissue injuries that were spread all over the body, including the head also, the neck, upper limbs, and the trunk, and the lower limbs. These are injuries that externally inflicted from external source and are in keeping with assault. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti easya kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte kĩthito kwĩkĩĩthya nĩyasũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũlũlũmĩĩlya maendeeo ma kĩũkwati kwĩsĩla wĩtĩkĩlano na mĩtalatala ya kĩũthũkũmi. Aineena ĩtina wa kwĩkĩa saii mawĩw'ano atatũ kwaĩlya maũthũkũmi kauta kauntinĩ ya Masakũ. Wĩvo ũthũkũmi ũla ũkwĩtĩkĩlya maovisaa ma KFS kana ma mĩtitũ kũsũvĩa mĩtitũ yonthe ya kaunti ya Masakũ. Wavinya nĩwasya nũkwĩkĩa kĩthito na kũkwata mũvĩa ĩĩ mbau kwĩkĩĩthya mĩtitũ nĩyasũvĩĩka na kwĩana. Nthĩnĩ wa kyalo kya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũkĩlya ũkwati kauntinĩ ya Masakũ, ngavana na ndeleva wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩweekĩa saii wa mawĩtĩkĩlano na makundi kĩvathũkany'o kuma vaa nthĩ ya Kenya na nzĩ sya mũingo. Nthĩnĩ wa kĩkalo na ũtongoi wa kũsũvĩa mĩtitũ vaa nthĩ ya Kenya, KFS, matongoew'e nĩ mũandĩki woo mũnene Alex Lemakok, ngavana Wavinya nĩweekĩa saii wa mawĩtĩkĩlano ma kũũngamĩa na kũsũvĩa mĩtitũ kauntinĩ ya Masakũ. I would want to see our forests flourish. And with my team, I will give them whatever support they need from the county government to make sure that we protect our forests. We are restructuring our inspectorate, and through our inspectorate, we are also putting some people who will be taking some of our inspectorate people who will work with you to help us take care of our forests, conserve our forests. Yeah. Mwandu Wavinya nĩwakwata ũtũmani ũngĩ kuma kwĩ ikundi ya Mũsalaba Mũtune vaa Kenya, matongoew'e nĩ mũandĩki woo mũnene Doctor Ahmed, vala meekĩa saii wa mawĩtĩkĩlano na mũsalaba ũũ mũtune kwaka ĩsangĩo yeũ, administration block, na kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma movundĩsyo vaa Masakũ. Thank you very much. Thank you. Thank you. So our team. Kũminĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngavana wa Masakũ nĩweekĩa syĩkalo syĩ mwanya na kũkũsĩĩa kwĩkĩa saii ũngĩ wa katatũ katĩ wa silikalĩ yake na ngwatanĩo ya American Chinese Society, vala ngwatanĩo ĩkwaka masoko manene ma kĩ-ũmũnthĩ kauntinĩ ya Masakũ. Mawĩtĩkĩlano aa atatũ vaa Masakũ nĩmeũvingũa ũthyũ mweũ nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ, vala kĩĩ kĩkwonany'a kaunti ya Masakũ yilĩlĩtwe mũsinginĩ mũseo wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, kũtethya ene nthĩ ma Masakũ na kũkusya investors kuma nthĩ ya Kenya na nthĩ sya mũingo kũlika Masakũ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwe ma ene nthĩ kuma Masinga kauntinĩ ya Masakũ nĩmathingĩlĩla kana ũmbano ũla ũnaĩ Masinga kyumwanĩ kĩthelu na ũnavikĩtwe nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ta ũnaĩ wa maendeeo ĩndĩ ti wa mĩlengo ya kĩũteti, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũkwatĩlĩla maendeeo kuma silikalĩnĩ syelĩ. Mailiana na ũneeni wa ĩkundi yĩmwe ya amwaitũ kuma o kĩsionĩ kĩu ĩũlũ wa ndeto sya kana nthĩnĩ wa ũmbano ũyũ, Ngavana Wavinya Ndeti nũnaumiw'e na vala maweta mo ta me vata na Ngavana Wavinya maimwenda ndaketĩkĩle kũkengeka nĩ amwe moo. Ene nthĩ aa meweta nthĩnĩ wa ũmbano ũũ ta manathiwe syĩndũ mbingĩ kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ na mena wĩkwatyo nĩsyũmavikĩa. Ũũ ũkĩte ĩtina wa ũneeni wa amwe ma amwaitũ kuma vaa Masinga kũvũthĩĩsya ũmbano ũla ũnaĩ vaa kyumwanĩ kĩthelu. Ũmbano ũla ũnatongoew'e nĩ mũmbunge wa vaa Joshua Mbithi Mwalyo na ũnavikĩtwe nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, kũweta ta ũnaĩ wa amwe ma ambunge kũka kũmũvũa Ngavana Wavinya Ndeti, vala nayo ĩkundi yĩĩ yavia yanetheka ndeto ithi ĩiweta ta ũnaĩ ũmbano wa kĩ-maendeeo ĩndĩ ti wa kĩ-ũteti. Nĩ kĩmwe kya mbee kĩla kĩnaetetwe Masinga nĩ mbesa sya iveti sya kũmokĩlya nthĩ mekĩe maũndũ moo ma mbiasala na tũyĩendeea. Na ũla ũmbano ũla ũnaĩ vo tweewa mbesa iũnenganiwe vu, na nĩmeũthi kũya ground kĩla sub location, kĩla sub location, amama manewe mbesa meke maũndũ moo. Na nĩenda kũneena kĩĩ kĩla mũndũ ethukĩĩsye. Ndienda syĩndũ wetha nĩ maendeeo maetwe Masinga, mũithi mwosa na iveti itatũ masya aka ma Masinga masya. Ngavana Wavinya ndanawetwa nĩ mũndũ. Na ketha nũnawetiwe, nĩtha nĩnaĩ ũmwe katĩ wa ũkĩla nĩkany'e kĩndũ kĩu. Kwoou inya charity ya maendeleo, na ũngĩ deputy nae wa soko, nae wa kyaũ, kĩndũ kyu mũnaneenie nĩmwekĩthya aka ma Masinga aibu. Nĩw'o. Na kĩndũ kya mũsumbĩ kyũkĩte Masinga na nĩmwaĩle ũkwata moko. Nake ngavana Wavinya oka Masinga nake tũimũkwata kw'oko. Na kĩla mũndũ tũimũkwata moko Masinga yitũ yũkĩle. Kwoou ndeto isu syonthe nĩ sya ũvũngũ. Anene ala maneenie, ndyaĩw'a vandũ meũneenea ĩũlũ wa mama, meauma ngavana witũ mama, na mama twĩ vata nake mũno. Kwoou mama eka kwaanw'a, ũyĩ wa aka meekwa na meekwa, aka ithyĩ tũkwendete na twĩ na vata naku na twĩkwenda mũno ũendee na kũka Masinga ũtwĩke nesa. Asi ona ketha nĩ siasa, tĩkũne siasa kavasitĩnĩ ya tũũnganĩsĩte mwene nthĩ, na nĩ kenda mwene nthĩ atonye kwĩtha e ũmwe. Aya nĩmamenda ene nthĩ kũkwatĩlĩĩla maendeeo kuma kwĩ atongoi onthe, na vala maleana na ũneeni wa ĩkundi yĩĩ ya mwaitũ na yĩla ĩnatongoiw'e nĩ mwene kĩvĩla wa maendeleo ya wanawake vaa Masinga, ĩũlũ wa ndeto sya kana nthĩnĩ wa ũmbano ũyũ Ngavana Wavinya Ndeti nũnaumiwe, maithingĩlĩĩla mo ta me vata na Ngavana Wavinya Ndeti, na vala mamwenda ngavana ndaketĩkĩle kũkengeka nĩ amwe moo. Kũtũngĩthya ndeto ila ineeniwe na aka ana maumĩte Masinga, ũmwe charity wa maendeleo. Ũmbano ũla wĩ Masinga wa thanthatũ ĩthelile wĩ wa mũsumbĩ. Na ũmbano ũsu, nyie nĩnekalile vu kuma kwakya mbaka wĩoo, na ndinaaĩsa kwĩw'a mũndũ ũkũneenea ngavana Wavinya. Na nyie andũ ma Masinga ũndũ twendete ngavana Wavinya, nithyĩ twamũsakũie. Ketha nũnakiitiwe twĩ vau, ũmbano ũsu wĩthwa natheleile vau. Kava tũkovwa. Ũmbano ũla ũnaĩ kw'o, ndineeĩw'a mama vandũ ũkũwetwa. Ũmbano ũnaĩ mũseo wa mũsumbĩ. Na ndyaaĩw'a mũndũ ũkũuma mama kana akamũweta ũndũ ũthũku. Na ithyĩ twĩ vata na mama vyũ. Nanye nĩnaĩ vo kuma ũtukũ, ndiũmbany'a ũmbano ũsu nginya kũkakye, na natinda ũmbanonĩ ũsu. Na ndineew'a mũndũ o na ũmwe ũkũneenea Her Excellency Governor ũthũku. Her Excellency Governor nĩ ngavana witũ tũmwendete mũno, twamũsakũie, na bado tũtanamba kwona ũngĩ tumya ngavana ũsu tũkekĩa. Ene nthĩ aya meweta nthĩnĩ wa ũmbano ũyũ ta manavikĩie na kwathwa syĩndũ mbingĩ sya kĩ-maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, na mena wĩkwatyo wa kana nĩsiũmavikĩa. Nĩtũnathiwe lami, tũnathwa kĩw'ũ kũla kĩtavikĩte, tũnathwa stima, na tũnathwa syĩndũ ingĩ mbingĩ, ambapo isu nĩsyo mbesa ila twaĩle kũetewa maendeeo nasyo kuma national government. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Lilikana kumya mawoni maku kũkũnĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, na kwĩsĩla YouTube, Mũtongoi TV/FM Official, na kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Nĩtũsyokethetye. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matukũ asavaa, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, na nĩtũtambĩte kũendeea na mbee, tũtamba ũsisya maũtũmani kana maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa YouTube. Francis easya serikali ya Kenya ndĩna tei na ene nthĩ mayo. Yu Ruto ooaa andũ ma Kenya etongoesya ũũ. Ala measya kumi bila break nĩmo mesĩ ala mendeesye abduction. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao itũ. Tũsonga na mbee nĩ kana mũnene wa mĩao vaa nthĩ ya Kenya, Dorcas Oduor, nĩwakũlya mĩvĩa ya kĩũsĩsĩ kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte kũkitana na syĩko sya ũmamai, ũng'endilĩ na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nthĩnĩ wa mĩvaka ya Kenya na nthĩ ila ingĩ. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ũkũneena na ĩkomano ya atwaĩĩsya ma makoani ma ene nthĩ kuma nthĩ kĩvathũkany'o, nĩwathingĩlĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo kũkitana na syĩko ila itonya ũtuma vatethĩwa na mũuo kwĩ nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Nake director wa ũtwaĩĩsya wa makoani ma mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, Renson Igonga, nĩwakũlya mĩvĩa ya ũsesei na mĩao ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua kũthũkũma me mwambanĩ kana kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na mũno mũno mĩvakanĩ. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala waũtũvĩa ĩkomano ya atwaĩĩsya ma makoani ma mwene nthĩ kuma nthĩ kĩvathũkany'o, Oduor nĩwathingĩlĩle vata wa mĩvĩa ya kĩũsesei kũthũkũma yĩ mwamba kũkitana na ũmamai mĩvakanĩ na kũĩkĩĩthya kana ũsesei nĩwakwatĩkana. Millions of illicit financial flows transcends borders and greatly impact on the ability of countries to raise the finances needed for investment and development, and I dare to say sustainable development. As globalization advances, there is a growing ease with which individuals and corporations can transact across borders. On the other hand, this advancement increases the share of illicit finances tenfold. We must therefore come up with innovative strategies to handle the cross-border financial threats. Nĩwaweta kana vena vata ũtũmĩi wa nzĩa sya kĩdigital kwia maũkũsĩ nĩ kana maeke kwaa na kũtuma amwe ma makoani masyoka ĩtina kana kũlea kũtwaĩwa ũndũ vaĩlĩte. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ director mũnene wa ũtwaĩĩsya wa makoani ma mwene nthĩ, Renson Ingonga. I believe the conversations around the various topics lined up for the 2 days will trigger meaningful change in our legal fraternity and enhance best practices in handling terrorism, money laundering, and transnational crimes. I'm desirous that you will develop innovative cooperation approaches which will establish a continuing dialogue on our domestic, regional, and international level. Let us leverage on such approaches. As an office or as a country, we are leveraging a lot on technology, and we have improved our systems and able to interact with the international community for us to be able to get that kind of evidence whenever we require. Ĩkomano yĩĩ yĩvanĩte kũneenanĩsya wangangany'a wa ilovia, ũmamai, na ũmamai wa ilovia, vala Ingonga waweta kana vena vata wa mĩvĩa yonthe ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua na nthĩ ingĩ kũthũkũma me mwamba kũkitana na syĩko ii katĩ wa mĩvaka. The theme of this conference is about money laundering, terrorism, terrorism financing, and trans-organized crime. These are crimes which are of international nature. They are not crimes that can be tackled by one single entity. That's why we need this kind of collaboration for us to be able to fight those crimes. From our experience, I can say that any society, any government, first they should have, they must have security and stability. If in society there is in country no stability, no security, we can't speak about development, about economic success, about financial success, about tourism touristic activity. And so, in my region, we have, with other countries of the region, we are taking very serious measures in fighting terrorism, financing terrorism, and money laundering, and other serious crimes. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto easya kana kĩla ũmwe e na wĩa kana jukumu ya kwĩkĩĩthya ũũmwe na kũtaanĩsya na wendi wa kwenda kũany'a nthĩ kwa mĩsingi ya kĩmbaĩ. Aineena na atongoi mbee wa 600 ma kanisa wa Pentecost kana AIPCA, Ruto nĩwaweta kana ta silikalĩ nĩmeũthũkũma na atongoi onthe kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na kũmina mĩlati ya kũtetheesya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Lina Mũsangi na livoti ĩĩ. Aneena ĩtina wa kwĩthwa na kĩkalo na atongoi ma kanisa wa AIPCA kũya State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nũwetĩte ta wĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana serikali ya Kenya nĩyaĩte vamwe na nzĩ monthe ũthuthya mbaĩ syonthe kũlika serikalini. Tunaweza kuungana sisi wote. Na hiyo ndio bidii mimi niko nayo. Watu wa Central Kenya wawe ndani ya serikali. Watu wa Coast wawe ndani ya serikali. Wale wa North Eastern, wa Somali na wengine wawe ndani ya serikali. Watu ya Bonde la Ufa wawe ndani ya serikali. Watu wa Western wawe ndani ya serikali. Watu wa Nyanza wawe ndani ya serikali. Eastern wawe ndani ya serikali. Inatutosha sisi wote. Inawezekana tuwe zote ndani ya serikali moja, ya taifa moja. Nũkweta amũika 200,000 ta maendee na ũthũkũma mawĩa ma mĩtandao, ĩtina wa serikali kwĩkĩa computers imwe sya imanyĩsyonĩ nene. Tayari, every technical training college tumeweka computers, na saa hizi vijana 200,000, 200,000, wanafanya kazi ya mtandao kwa digital jobs. 200,000. Mimi nataka, Shege, upange vijana wa AIPCA wawe katika hiyo mtaratara. O ta ũu aweta Akenya mbee wa milioni 23 ta meyandĩkĩthĩtye na mũtalatala wa ũiiti wa SHA, o weta kĩĩ ta kwaĩle ũiiti na mũno kwa mwene nthĩ wa kawaida. NHIF ilikuwa ni na watu 5 million walikuwa wanalipa, wako kwa hiyo program. Sasa hii, kufikia jana, watu milioni 23 walikuwa wamejiandikisha, na sio kwa kulazimishwa, kwa kupenda. Kavindanĩ kala ũnakomanĩte na aini ma mbathi kwĩoo, Mũsumbĩ nũnawetie kana no atalany'e mũthenya kwa mũthenya kĩla kĩthĩĩte kĩendee nthĩ ĩĩ, ũweta kana yu nthĩ ya Kenya ta ĩendee nesa kĩuchumi. I can account for every day of the 1,000 days. Nini imefanyika hii nchi? Kwanza, nimefika hapa na nyinyi mnajua. Baada ya COVID, mambo ilienda segemnege, ile inasemekana. Matatizo, dola ikapanda, kitu inaitwa inflation ilikuwa imefika pale 9.6% in 2022. Dola ndio ile ilikuwa imesukuma mpaka 167, 165. Pesa ya kigeni ile inaitwa foreign exchange ilikuwa imeteremka chini mpaka 2.5 months of import cover. I had to make very difficult decisions to stop Kenya from defaulting on its foreign obligations. IMF imetangaza, sio William Ruto, IMF imetangaza ya kwamba Kenya has moved from being number 8 largest economy in Africa, it has moved to number 6. We are now the sixth largest economy in Africa. Just in 2 years. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni nĩwaũngamya wĩa Elizabeth Mũsenya, nasi sivitalĩnĩ wa Mavivye kauntinĩ ĩsu, ũla ũkũkonanw'a na kũvukũsa na kũema kũtetheesya mũndũ mũka ũla ũnaendete kũtetheka na mwana wa thanthatũ mũvĩtu nĩ kana kũnengane ũthei ũkunĩkĩli kũkonĩa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kũtwaĩĩw'a. Mũndũ mũka ũsu kwa ĩsyĩtwa Gloria Wanja ewetwa kwĩtha anavukusiw'e nũndũ ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtu ũmwe wa andũ make ma mũsyĩ nũnookĩlĩtye maũnyungunyĩsyo kũkũnya kĩla kĩũwetekana na maũndũ ma ũiiti mate ma kwaĩla sivitalĩnĩ ũsu wa Mavivya Dispensary vamwe na nasi mũnene kũema kwĩtha aikua awau kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mũndũ mũka ũsu anesie kũtetheew'a nĩ mwĩsĩkya kũtetheka vala maineena na andĩki ma maũvoo ene nthĩ ma kĩsio kĩu. Monanisye kũema kwĩanĩwa kwoo nĩ maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ũsu maiweta melasimĩka kwambĩĩa kũmantha ũtethyo kwa esĩkya. Mũlei Mũlinge na livoti ĩĩ. Kĩĩo kya kavinda kya ene nthĩ kũkonya ũthũkũmi sivitalĩnĩ wa Mavivya ũla ũkilye ũmbungenĩ kya Kĩlome kaũntĩnĩ ya Makueni kĩneyumĩlĩthye wandanĩ wa thanthatũ ũũ. Ĩtina wa mwaitũ kwa ĩsyĩtwa Gloria Wanja ũla ũnanavika sivitalĩnĩ ũsu kũtetheka na mwana kũwetekana kwĩtha anaemie kũtetheew'a. Na vandũ vake akĩta kũvukusw'a kĩko kĩla kĩũkonanw'a na nasi Elizabeth Mũsenya ũla kwĩsĩla valũa ũla woonekie nĩ kameme kaa kuma mũvĩanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Makueni. Ũngamĩwe wĩanene kana kũnenga ũthei kwa ũkunĩkĩli kũkonya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kũtwaĩw'a. Tarehe 7, Saturday, saa 12 hivi ndo alianza kuumwa. Nikamtoa nikampeleka hospitali pale Mavivya. Tukaenda tukabisha gate, ikafunguliwa. Tukaingia, nye daktari mwenye alitoka anaitwa Eliza. Akasema hataki kutuona, tuondoke, tafute mahali kwingine tunaweza enda. Na yenyewe mi sikuwa na pesa, juu kibarua saizi ni noma. Penye nilitoka, iliniuma. Sikuwa na pesa kwenda Mutungu ama Sultan. Nikaagizwa kwa mama mwingine tu, anafanyanga hiyo ni kazi ya ukunga. Nikapeleka bibi yangu pale, akasaidiwa. Kwĩanana na Gloria Wanja ũla ũnalasimĩkie kũtetheew'a nĩ andũ make ma mũsyĩ vamwe na ene nthĩ kũvika mũsyĩnĩ kwa mwĩsĩkya ũmwe ũla wĩthĩawa kĩsionĩ kĩĩ vala ũnatethekeie na mwana. Nĩ kana kĩtina kĩnene kyake kũvukuswa sivitalĩnĩ ũsu nĩ kana ĩvinda ĩvũthũ ĩvĩtu ũmwe wa andũ make ma mũsyĩ ũla ũnavikĩte sivitalĩnĩ ũsu kũtetheka na ũiiti na aema kũhudumiwa ũndũ vaĩlĩte. Atwaie maũnyungunyĩsyo make tũmemenĩ twa maũvoo kũelesya ũndũ nasi mũnene sivitalĩnĩ ũsu wa Mavivya wĩthĩĩtwe aikua awau naĩ vamwe na ũiiti mũthũku. Ĩtambya ya kũvukusa Gloria yĩwetekana kwĩtha yĩ ya kũĩvanĩsya. Eliza kuamuka hivi kuniona, akanifukuza, akaniambia ati mtoto wangu amewapeleka kwa mwatu, ati wanapeana dawa ndogo. Akatuambia kama ni hivyo rudini nyinyi, siwataki hapa, endeni Mutungu ama Shulutan. Sisi tukarudi, tukakuja mpaka huko juu kwa kazi, tukakaa hapo, tukakaa hapo, ugonjwa ikazidi, tukaambiwa tuende kwa huyo mama hapo chini, tukaenda kwa huyo mama, ni hapo nilijifungulia na nikaumia mguu mmoja. Maineena na andĩki ma maũvoo ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmonany'a kũema kwĩanĩwa kwoo nũndũ methĩĩtwe maikwata ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũũ, amwe mawĩweta mena mũĩkĩĩo mbeange na esĩkya mbee wa matakĩtalĩ ma sivitalĩ ũũ. Kĩndũ kĩla kĩendee kũkĩlya wia kũkonya ũthũkũmi wa mũvea wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Makueni, vala vethĩĩtwe na maũnyungunyĩsyo kũkonya kũkosa ndawa masivitalĩnĩ, vala aingĩ ma ene nthĩ methĩĩtwe mailasimĩka kũũa ndawa kwa chemists. Hospitali iko karibu, lakini haitusaidii hata hata. Tufanye nini? Na ni aje mnaweza fanya tukapata matibabu? Nimeona mkaza mwana ameumia mguu na sina means yoyote ya kujisaidia. Nzika sya kũneena na ũtongoi wa sivitalĩ ũũ kũkwata ũsũngĩo kũkonya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ inesa kũsyaa matunda. Mũtongoi TV kuma Mavivya Kĩlome kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ũwau wa mbio nĩ ũmwe katĩ wa maũwau ala maendeeye na kwĩkathĩĩa katĩ wa ene nthĩ na matumaa ngalama nene ya ũiiti. Eric Mũtũa Mũnyao wa ũkũũ wa myaka 29 na ũla umĩte Matũngũlũ na ĩtina kũthamĩĩa Mbooni na mũsyĩ wake yu aendeeye iliitany'a na kyalya na mesilya maito kwa ilungu ya myaka 3 na nusu nyũmba kwake Kitengela kũla waendete maũndũnĩ ma ũmanthi. Ateo asitĩĩwa ĩtina wa mbio syake syelĩ kũeka kũthũkũma yu nĩ kana kũkwata ũiiti. Mũtũa ekũlya andũ ma wendi mũseo kũmbany'a silingi milioni 4 sya kũmũtwaa nza wa Kenya kwĩkĩwa mbio ingĩ kwĩthĩwa avinyĩĩwe nĩ mwĩĩ wake na ate na ũkwati. O kĩla mũthenya aitũmĩa ngalama nene kũthi kwona ndakĩtalĩ kũmũnenga nzĩa sya kũmũkwatĩĩa kwĩkala kana dialysis. Eric Mũtũa aelesya kana ĩtina wa kũmina kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ nĩwe wakwatiwe nĩ thĩna wa mbio, na thĩna ũyũ waendeea na ũmũvinyĩĩa. Atatonya kwĩka ũndũ o na ũmwe, na kĩla wĩkaa nĩ kũvoya andũ ma ngoo ya ũlau kũendeea na ũmũtethya ĩla ũendee na ũkitana na ũwau ũyũ. Neethĩiwe na thĩna wa mbio kuma 2021, mwei wa 6. Vala namina sukulu nĩw'o nawaie. Nasomeaa Maseno. Kuma nauma sukulu nĩw'o neethĩiwe na thĩna ũsu. Na nathi hospitalĩ kauta, tambĩĩsye na Wote kana Makueni Referral, na nathamĩĩa Ilovi, na nasyoka nathamĩĩe Ilovi sivitalĩ wĩtawa Nairobi West, na nasyoka nathamĩĩa Kitengela West. So kuma yu nathi sivitalĩ ĩsu, ĩw'o mambĩie mbio syakwa nĩ ifeilĩte syonthe. Ii challenges nĩsyo mbingĩ. Ũndũ yu ta yu wĩthĩaa ndyĩsa ũthũkũmĩkya. Sometimes you depend o kala kevo. Kathela nengĩ, wasya nengĩ wĩmantha ũtethyo o kũu andũnĩ. O immediately nauma sukulu now'o maũndũ aa mambĩĩisye. Na graduate w'o nambĩĩisye mathĩna na nengĩ neeka so oou na ũiiti na ũiiti tyo mpaka ũmũnthĩ. Aendee na ũweta kana esĩlĩte ĩvinda yũmũ mũno na yĩito na yĩna ngalama nene, na kĩla kyumwa aĩle kwĩthĩwa na silingi ta 15,000 sya ũmũtetheesya ũthi kwona ndakĩtalĩ ũla ũmũnengae wĩkwatyo kana kũmũtetheesya na nzĩa sya kũendeea na kwĩkala. Naiwe nĩ hypertension, of which at my age hypertension, it was a shock. Nũndũ initially twĩthaa twĩsĩ mawau ma mbio nĩ ma andũ aged. It is one of the most expensive disease kana ũwau. Nũndũ nĩ ũwau wendaa ũiiti wĩna vinya mũno. I remember ve ndakĩtalĩ wambĩie ũwau wa mbio ũiitaa ũkata kĩla kyaku kyonthe wĩ nakyo. So ve mathĩna. Wona wa ũwau wa mbio ĩ, sya faili, correction yayo ĩthaa ĩ dialysis, na kũsurvive ĩthaa ĩ o dialysis. Without dialysis, nũndũ kuma 2021 mpaka ũmũnthĩ ndyaauma. So wĩthĩaa ve vinya na nũwau wĩthaa stress mũno. Nĩwendaa mũndũ wĩna ngoo ngito ya kũũhandle. Dialysis ĩmwe waĩva 7,500 na ndawa. That is on Monday na Thursday. So per week waĩle ĩtha na around 15,000. Alafu other logistics vaa ti vaa. Mwĩ mbee. Ũkilasya wauma dialysis, ndwĩthaa wĩsĩ what next for tomorrow, kana ũnĩ wĩtha weteele kyaũ. Yu ate na kĩndũ na ndaaĩsa ũkwata wĩa, na eona mũsyĩ wake mũnini ũendee na ũsũvĩa. Ekũlya andũ ma ngoo ya ũlou na atongoi kũmũtetheesya kũkwata ilovia sya kũthi ũkwata ũiiti nthĩ ya India, ũiiti ũla wĩ na ngalama ya silingi milioni 4 na ũtatonya ikwata vandũ. Mbio syamina ũfail at my age na ũisisya effect syayo yu ta kũlea kuma for 3 years na ĩkyalya mbee na stress na pressures, wĩthĩaa yu correction nĩ ũndũ survive na dialysis na nĩ kĩndũ kĩ vinya mũno. Kidney transplant nĩyo option na yĩ mbesa mbingĩ. Nĩtũũmantha milioni na wĩthĩe ĩtailye ũiiti wayo, na wĩthĩe no kĩla vaa ngomete yu. Na twĩona paybill na namba ĩ kwa ala ma ngoo nzeo na molau. Tyo matũtethelye o kwĩsĩlanĩ vau. Plan twĩthĩa yu maũndũ ĩmasyoka nũndũ nĩnengwa mbio ĩngĩ nzeo. Wĩthĩe nĩyalũngalya maũndũ na nĩyandetheesya at least kũsurvive. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Saa 3:30 nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya twende na kũmanyĩthya. Teresia Mwende nĩwe ũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania.